當你哋有一個類似於淘寶嘅，你哋同外國買貨翻嚟，你哋需要之前係走去 payment voucher 嗰度開，咁而家因為呢個情況，你哋需要做商標，咁要點樣走嚟做商標呢？首先，你哋要喺11呢邊 create 一個11出嚟，係 under 呢個淘寶嘅。之後你哋睇我呢邊，呢邊係寫淘寶啦。之後 registration number 你哋睇你哋中間嗰度有冇？咁我呢邊暫時放住 NA 先。然之後佢呢個係嗰個淘寶嘅 address，我暫時放住佢，但係你嗰邊係可以放正確嘅地址嘅，唔一定係跟住我拼音。之後呢邊係放佢哋外國嗰邊嘅接 code 嘅，佢哋嘅 postcode 同埋佢哋嘅 state，譬如話講緊啦。之後 sell bill type 呢邊將佢係揀係 foreign seller，foreign seller 咗之後，你哋會睇到呢邊 basic country 呢啲全部都有紅咗。之後就係呢個 team type 將佢轉去同嗰啲 foreign。首先 sell bill type 呢邊係 foreign seller，同埋 team type 係嗰啲 foreign 啦。之後 country 係揀 China。state 落入邊得。然之後呢個係佢哋嗰邊嘅電話號碼啦，因為我呢個係邊個打嘅，你哋係跟蹤你哋嗰邊單嗰個啦。之後11天你哋唔使理佢嘅，你哋封住先，因為外國係佢哋係冇天立波嘅。咁譬如話呢個 MSIC code 嘅話，你哋就打5個0嘅呢個落去邊個波，之後你哋就可以試下將佢係 save。之後 currency 你哋係轉啊，如果你哋係做中貨幣嘅話，然之後就 save。Please select a foreign country to proceed。OK， 你哋都會睇到啦，咁佢呢邊係會show 出嚟嘅。之後我撳 save 咗之後，你哋就可以走去 purchase invoice。但係未走去 purchase invoice之前，你哋要 make sure 你哋嘅 stock 呢邊係有你哋嗰個 service code 嘅。咩 service code 咧？係你哋之前喺 GL 嗰邊嘅 payment voucher 係點樣用嘅嗰個 account code，咁你哋呢邊就跟住放啦。譬如話咁，我呢個可能係foreign 嘅。譬如話咁，你哋呢邊有嘅係咩？你哋可以喺呢度打，將佢打係 the service 嘅。咁我呢邊就當佢係 service 啊。一個示範 service。淘寶，我咁寫大家嘅比較明啲啦。呢個咧，呢個方面咧係喺你哋嗰邊 GL 係用咩 account code 嘅？咁我呢個一樣嘅啦 ，stock classification 揀 enter 咗之後，你哋翻翻 description 呢邊係邊一方面係比較適合你哋嘅嗰個 code。譬如話講 e-commerce 係啦，e-commerce sell bill e-invoice 就 sell 啦。你哋睇你哋嗰邊有邊一啲會比較適合？如果冇適合嘅譬如話講 income importation of good，如果有呢邊係有適合嘅話，就你哋可以自由揀，你就可以做揀。咁我呢邊嘅話，我放036 sell bill others。之後呢邊嘅 basic code 一定要揾翻係你哋 under
同樣嘅，你哋 GR transaction 嗰邊如果係攞 under 係 service 嘅，咁我呢個係整咗係 under service 㗎啦，佢會 post 翻去你哋嘅 general ledger 入邊嘅 tab for account， 呢個一定係 set 啦，關於到呢個 account preset，你哋冇 set 錯啊。你哋睇我呢邊 service 係空嘅係咪？或者是我呢一個 OK， 呢個同一個 service。你睇我呢邊嘅 sales account 啊 ，sales return account、sales account 同埋 purchase account、purchase return account 呢啲全部都係攞同樣嘅。你哋之前喺 GL 嗰邊係點樣call out 嗰個 account code， 你哋就拎翻同樣嘅 account code， 咁樣仲會做錯啦。咁我呢邊 service 淘寶將佢轉翻去係呢個先 service， 之後咗就可以撳 stop control， 你哋要摁啲啊 ，stop control 要摁啲 ，stop control 摁啲，因為佢唔係 under stop 嘅，佢係 under service，OK， 所以你哋撳 save 咗之後，你哋就可以開 sell bill 啦。sell bill 要走去邊度開咧？就走去 purchase invoice。purchase invoice 開咗，再撳一擺 new， 之後supplier呢邊撳翻頭先我開嘅嗰個淘寶嘅 enter 咗出嚟咗，你睇一睇佢嘅 currency 啊、invoice 啊之類之啲，同埋呢啲資料啱唔啱？OK， 之後 stock code 呢邊係撳翻頭先我新起嘅嗰個 service 淘寶，因為我用呢個會比較明白啲。OK， 當係呢個係 service 淘寶之後，當你揀咗佢上邊嘅 title，purchase invoice 上邊嘅 title 會變係 sell bill， 呢度佢會變係 sell bill。之後呢邊你哋揀幾多個quantity 同埋你哋打嗰個unit price， 譬如話我呢個係10蚊，OK， 10蚊咗之後 make sure 呢度有 classification， 有咗你哋撳熄，撳熄咗有呢個 submit invoice button， 你哋可以撳 submit confirm 呢啲資料全部係啱嘅，confirm 就可以 submit 上去 RSDM。